To'on yéetel le ba'axo'ob k'a'abéet u tso'olol. Meyaj, campaña yo'olal le páajtalil ka ts'a'abak k ojéelt le ba'axo'ob k'a'abéeto'. Jump'éel ba'ax ts'íik u muuk' ka béeyak tuláakal u páajtalil máasewal ko'olelo'ob tu méek'tankaajil yéetel chan kajtalilo'ob. Mam, ba'ax taalech a mane'? Tene' taalen in man verduras, pero jach ts'o'ok u ko'ojtal. Bix túun, hija? Tene' taalen in man jump'íit ixi'im ti' le j kaaxo'obo', tumen waye' chan ema'an u tojol. Ma'alob, bey ook in wilikecho', kin k'áatik teche' wa kula'anech sáamal ta wotoch, tumen taak in bin te' solar in mol k'úum, je'el wa taal tin paache'? Sáamal, sáamale' yaan k múuch'tambal te' kaaja', ma' wa ta bin? Tene' taak in bin, tumen yaan u ts'a'abal k ojéelte' yo'olal le túumben bej ku beetbilo'. Ts'o'ok in wu'uyik yaan bin u maan ich k solar. Bey xan u jala'achile' yaan u ts'íik ojéeltbil wa le gobierno yaan u túuxtik juntúul ajts'aak te' kaaja'. Tumen ts'o'ok a wilik jach toop u jóok'ol wíinik tak Maxcanu' yo'olal u yila'alo'ob. Ba'ax k'iino'ob ku ya'iko'ob yaan u túuxta'al. Ba'ax bejil, ma' in wojel ka'achi', u ts'o'okal úuch le múuch' tsikbalo' ma' pajlaj in bini' tumen ma' tin wojéeltaji'. Je'elo', más ma'alob ka xi'iken in wu'uyel tumen jach k'a'ana'an k ojéeltik yéetel k a'alik ba'ax k tuklik. Ko'ox xíimbalil yo'olal in tsikbaltik teech ba'ax a'ala'abi'. Le múuch' tsikbal te' mejen kajtalilo'obo' jump'éel kúuchul tu'uxe' u béeytal k chíimpoltik le páajtalil yaan ti' to'on yo'olal u ts'a'abal k ojéelt le ba'axo'ob k'a'ana'ano'. Bey xan je'el u páajtal k k'áatik ti' le nojoch jala'acho'obo' le ba'ax ku yúuchul ichil k kajtalilo'ono'. Te' múuch' tsikbalo' yaan ten u páajtalil in beetik ka u'uyaken yéetel ka in wa'al ba'alo'ob ich maaya t'aan. Beyo' tuláakal in wéet kajtalilo'obo' ku t'aano'ob maayao', je'el u páajtal u na'atiko'ob ba'ax kin wa'alike'. Kéen jóok'okech múuch' tsikbal yéetel a wéet kajtalilo'obe' táan a wáantik u ch'a' u muuk'. K'a'ajak teech, u kúuchil gobierno'obe' jach k'a'abéet u tsolko'ob ti' teech le ba'ax a k'áat ich maaya t'aan. Le je'ela' ti' ku ya'alik ti' le artículo 2 ti' le Constitución Política de México yéetel 13 u ju'unil Ley General de Transparencia yéetel Acceso a la Información Pública. Tuláakal máake' yaan ti' u páajtalil ka tso'olok ichil u t'aan je'el ba'axak u k'áate'. Chéen ba'ale' k'a'abéet u na'atik ba'ax ku ya'ala'al ti'. Jets'kunt u páajtalil a wojéeltik ba'alo'ob xeen a wu'uy le múuch' tsikbalo'. Esta campaña fue realizada por Artículo 19, Oficina para México y Centroamérica.